Reit, yn enw i di Alwyn Hughes. Ces i magu yn Llanwddyn, ac teulu ni wedi byw yn yr ardal ers cenedlaethau. Oedd yn hen daid ar y gweithio ar yr argau, ac oedd y rai o'r geiriau oeddwn i'n meddwl amdanyn nhw o pan o'n i'n blentyn, ac so rhywun wedi beiddi ddillad, oedd dwyno. O, ti di dwyno dy glos. O, dyna ni clos, dyna'n arall. A dwyno, mae'n debyg wedi dod o'r gair difwyno, fysa fo. A wedyn oedd trigo yn un arall. Person yn marw, oedd person yn marw. Ond oedd anifel y trigo. O, mae'r ein gyd i trigo. O, ddim yn hen. Fain a llall. Ac un arall, so oedd rwy'n yn cael wneud rhywbeth o gome. Mae'n gome codi'n bore. Cai codi'n bore. Ac hen air arall am ddysgel, na wedig dysgel, hen ddysgel fawr, dynen. A dwi'n meddwl oedd yr hen dysglau gwreiddiol wedi gwneud allan o dyn. A wedyn tyn wedi mynd yn dynen. Ac so yna lot o rhywbeth. Hylltod o rhywbeth. A dyna'n gyfraniad i.